wages of sin is death, but the gift of God is eternal life through Jesus Christ our Lord. The Son of God never came to condemn anybody, He came to save people. And the word of God today is not condemning you, it is allowing you to open your eyes and see you as you are, as God sees you. Thank God for the word. Come on, thank God for the word of God. देवाचें उतर आमकां मेळटा म्हूण कितली आमी बागी. Judges chapter 6 is talking about Gideon. आतां आयक गिडियनाची story. See, you are like Gideon, okay? तो म्हणटा, सिस्टर तूं बरें प्रिचींग करता, म्हाका प्रिचींग करूंक कळना, I don't know anything, I am very weak. Listen carefully. The Bible says that Gideon was chosen by God. देवान गिडियनाक उजार केलो. पूण ताचे आदी, see what it says in Judges chapter 6. Then the children of Israel did evil in the sight of the Lord, so the Lord delivered them into the hand of Midian for 7 years. देवाचे नदरेन जे पोजडपण आसले, देवाचे नदरेन जे वायट आसले, ते इस्रायलाचे पोरजेन केले आनी हाका लागून देवान इस्रायलाचे पोरजेक दुस्मानाच्या हातान सोडून दिली. जेन्ना आमी देवाक मानता तसले करिनात, आमी देवाचे नदरेन वायट ते करता, तेन्ना देव आमकां दुस्मानाच्या हातीन, सैतानाच्या हातीन सोडून दिता. देवान कांय करूंक जायना. कित्याक? Why? Because you have made a covenant with the devil. God cannot do anything until and unless you break the covenant with the devil. सैतानाचे जे तूं कितें करतालें तें मोडल्या शिवाय तुका देवा फुड्यान, देवा बरोबर चलोंक जावचें ना. देवाय सांगाता चलोंक सोदता, देंवचाराय सांगाता चलोंक सोदता, दोनूय वस्तू जावचे ना. Amen. Hallelujah. You have to choose one thing. Amen. So now God says to Gideon, God says to Gideon, देव गिडियनाक सांगता, we'll go to verse 24. So Gideon built an altar there to the Lord and called it, "The Lord is Peace." To this day it is still in Ophrah of the Abiezerites. Now it came to pass the same night that the Lord said to him, "Take your father's young bull, the second bull of 7 years old, and tear down the altar of Baal that your father has, and cut down the wooden image that is beside it." Say, "Tear down the altar of Baal." Breakfast how now? Say, "Tear down the altar of Baal that your father has and cut down the wooden image that is beside it and build an altar to the Lord your God." Hallelujah. So देवान गिडियनाक सांगले, देवान गिडियनाक सांगले कितें कर म्हूण. हा, ते सैतानाची जी वेदी असली, बेल त्या त्यांच्या देवाची, खोट्या देवाची पळय ती वेदी असली, ती तोडून उडय, ओके, आणि ती इमाज कातरून उडय आणि कितें कर, देवाची वेदी बांद. तुझ्या शेजराक सांग, "देवाची वेदी बांद." घरा वचोन तुझ्या शेजराक सांग, "देवाची वेदी बांद." Hallelujah. Whose altar are you building? Hallelujah. Today we are going to build an altar of the Lord. Hallelujah. So you know what happened? I'm going to preach now. I love to preach. Praise the Lord. Hallelujah. You know what happened? गिडियोनान कितें केलें खबर आसा? ताणें देवान सांगलेलें तेंच केलें. ताणें वेदी बांदली, ओके. आयकून आतां घे, ओके. वेदी बांदली, ताचे वयर बलिदान घातलें, ओके. ताचे वयर बलिदान. Why you to put a sacrifice? बेश्टीच वेदी बांदली म्हणून जायना, ताचे वयर बलिदान आसपाक जाय. Say with me, बलिदान आसपाक जाय. It's very important what I'm saying. बलिदान आसपाक जाय. हालेलुया. सो ताणें कितें केलें? देवान सांगलेलें तेच केलें. ताणें सैतानाची जी वेदी आसली, बेल त्या ह्या खोट्या देवाची वेदी आसली, ती ताणें तोडली आनी इमाज आसली ती कातरून उडयली आनी ताणें देवाची वेदी बांदली आनी ताचे बलिदान दवरलें. तेन्ना बैल दवरताले ओ मेंढरे दवरताले, रायट? देवान सांगलें ताका बैल दवर म्हणून. So he did that. आनी तें बलिदान दवरल्या उपरांत, उसो ताचेर आयल्या उपरांत, देवान गिडियनाक इतली शक्ती दिली. You read it in the next few verses. It says, "Then the Spirit of the Lord came upon Gideon." पयलो गिडियन सारको शाय आसलो, ताका कांय करूंक जायनासलें, तो सारको वीक आसलो, तो भियोन लिपलोलो, भियोन लिपलोलो. दुस्मान केन्ना येवन, when the Midianites will come and they are going to attack us, he was scared and he was hiding in the cave. But when he did this thing, listen, when he tear down the altar of Baal and then he build the altar of God, जेन्ना देवाची वेदी बांदली तेन्ना the Spirit of the Lord came upon Gideon. Hallelujah. सर्वेस्पराचो आत्मो ताचे वयर आयलो and Gideon became strong and he was ready for battle. तो झुजोंक तयार आसलो दुस्माना बरोबर. Praise God. Hallelujah, hallelujah. My dear people, आयज देव आमकां हें सांगूंक सोदता, आमी सगल्यांनी, we are all a result of an altar somewhere. We are all a result of an altar somewhere. खंय तरी कोणेन तरी आमच्या पासत एक वेदी बांदलेली आसली आनी हाका लागून आमी जायते फावटी सफर जातालीं. पूण आयज हांव तुमकां सांगता, जशें अब्राहम, लिसन, अब्राहमाक देवान, देव अब्राहमाशी उलयलो, तुजे वरवीं सगळे संवसाराचे कुटुंब ब्लेस जातले. You see Israel? Today Israel is called the blessed land, the holy land. Is it? You know why? It is a result of a covenant that God made with Abraham, because Abraham continuously made an altar to God. देवाची पुजा करतालो, जिव्या देवाची तो पुजा करतालो, म्हणून जी बासावणी अब्राहमाक देवान दिलेली त्या त्याच्या भुरग्यां भुरग्यांचेर, पुर्वजाचेर येयली. Today Israel is called the holy land and you don't find curses on that land, because anyone who wants to curse Israel, nobody can curse Israel. Listen, I'm coming to you now. Nobody can curse Israel. You cannot curse what God has blessed. देवान जे ब्लेस केलां, कोणें ताका श्रापीत म्हणूंक जायना. आमेन. देवान इस्रायलाक ब्लेस केला, सो तांकां कोणाक कोणेनूच ताचेर श्राप घालपाक जायना. आमेन. Praise the Lord. We are all a result of an altar somewhere, either God's or the devil's. We were all under the devil's yoke. We were all under the devil's yoke. आमी सगळीं जाणां सैतानाच्या गुलामांत आसलीं, गुलामपणान आसलीं. And then one day, God saw it and God sent His Son into this world to die for us. Hallelujah. David, brother, start to play. Holy Spirit is going to move now. Stand in His presence. I'm not done preaching. I'm not done preaching. God wants your attention. That's why He's telling you to stand. We are going to honor what God is going to say now. कित्याक लागून नुकसान जाता तुका? कित्याक लागून घरान दुस्पट आसा? कित्याक लागून ही पिडा तुज्या भितरली वचना? Many people say once you believe in Jesus, these things cannot affect you. But do you really believe? Do you really believe? मनीस वेदी करीत रावलेत, थोडे देवाक कोत्तलेत, थोडे सैतानाक कोत्तलेत, आनी जे मनीस गाड्यापण करीत रावले, मूर्ती पुजा करीत रावले, तांच्या जिवितान दुस्मानाचें परमिशन तांकां मेवलें. दुस्मान तांकां तांची दुस्पट करपाक लागलो आनी आज पासून जायते जाण सफर जातात हाका लागून. It's all a result of an altar. People die unnatural deaths. People commit suicide. People go into depression. People go into madness and insanity. कितले जाण रस्त्याचेर पळय पिशे जावन भोंवतात. Why? It's a result of a demonic altar. It's a very serious thing. आमी चिंता की हें कांय न्हय म्हूण. आमी चिंता ओ तो पिसो जाला, बेश्टो कोण पिसो जायना. खंय तरी सैतानाक वाट मेवली. कित्याक मनीस देवाक वळखना देखून, देवाचें उतर ते नको देखून सैतानाक तांच्या जिवितान भितर सरपाक परमिशन मेवलें. पूण देवाचें उतर पणटी आमच्या पावलांक आनी उसवाड आमच्या वाटेक. देवाचें उतर तुज्या गिन्यानाचेर उसवाड हाडटलें. हालेलुया. भाग्यवंत पावलो म्हणटा, तुमचे आदले सण सोडून दियात आनी नवें वस्त्र घालात. Leave that what you were. Take off those old clothes, put on the new clothes. नवीं आंगवस्त्रां घालात, देवान दिल्लीं आंगवस्त्रां घालात. हालेलुया. अशें मंगळ भाव भयणीनो, जेजू ह्या संवसारान आयलो देवाचो मेंढरो आनी त्या खुर्साचेर जेन्ना तो उमगळटालो, जेजूची कूड जाली ती बोली, तें बलिदान, आनी खुरीस जालो ती वेदी. आनी जो कोण ही वेदी, ह्या खुर्साच्या बलिदानाचेर विस्वास दवरता, जो कोण विस्वास दवरता की ताच्या रोगतान तुका पातकांतली सुटका मेळटा म्हूण, जेजू तांच्या बरोबर एक सासणाची वाचा बांदता. Now the blood of Jesus, the blood of Jesus is more powerful than any other covenant that has been made in your name. I will say it again. The blood of Jesus is more powerful than any other covenant that has been made in your name against you. If any altar is speaking against you, God's altar is speaking for you. जर तर कोणेनूच तुजे विरुद्ध कितें केल्ले पासून असले जाल्यार, पारक्याशीन वचोन ओ गाडयाशीन वचोन पासून जाल्यार, the blood of Jesus is higher than any other name. Hallelujah. Hallelujah. It is the blood that was shed for you. Hallelujah. The book of Colossians chapter 2 says that Jesus' blood, the blood of Jesus, wiped out everything, deleted everything that was speaking against you. Listen carefully. Hallelujah. जरी तर तुज्या शामाय शापान तुज्या पुर्वजांनी कितें केल्लें आसलें, एक वेदी केल्ली आसली तुज्या नांवान ओ तुजेर कितें येयलां तुज्या शामाय शापायचे पासून जाल्यार, जरी तर आयज तूं फकत हेच वेदीचेर, ह्याच खुर्साचेर, ह्याच जेजूचेर विस्वास दवरता जाल्यार, ह्या जेजूच्या रोगतान हे सगळे पुसून वचूंक शकता. Hallelujah. But you must believe in his sacrifice alone. Hallelujah. Hallelujah. God doesn't want any more sacrifices. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. That is why God said, I don't want your hair. I don't want anything. I don't want anything. I want you. देवाक तूं जाय, देवाक तुजो मोग जाय. त्या तेंपार, आदल्या तेंपार लोक फातर घेतालेत आनी वेदी बांदतालेत, ताचे वयर लाकूड दवरतालेत आनी ताचे वयर बलिदान घालतालेत. लिसन, आयज देव सांगना तुका की तूं फातर घे आनी खुरीस बांद म्हाज्या नांवान. आयज देव सांगिना तुका की तूं फातर घे आनी एक मुर्ती बांद म्हज्या नांवान. No, he doesn't want it. He doesn't like it. He said, don't make it like that. So कितें जाय देवाक? What does he want? What sacrifice he wants? कशें आमी देवा पासत एक वेदी बांदया? कशें आमी देवा पासत एक ऑल्टर बांदया? Altar is a place of sacrifice. Altar is a place of death. एक वेदी, एक altar जावन आसा ज्या जाग्याचेर एक बलिदान हाडटा आनी जिविशी मागता त्या बलिदानाक. सो जेन्ना आमी देवा पासत, जेजू पासत एक वेदी बांदता, जिव्या देवा पासत एक वेदी बांदता, ते आमच्या जिवितांतल्यान बांदूंक जाय. हालेलुया. आमचें जिवीत जावं दी एक जिवें बलिदान. Romans 12 verse 1 and 2. I beseech you therefore, brethren, by the mercies of God, that you present your bodies a living sacrifice to the Lord. Your bodies. तुझी कूड एक जिवें बलिदान. You getting this? Oh Holy Spirit, I pray that you would open up the understanding. Today, if there is anything like that, आयज जें कितें उलयलां, जरी तर तुका दिसता की तुझ्या जिवितान हें घडटा, maybe you are a part of depression, maybe you are having suicidal thoughts, maybe you are having sexual dreams, maybe you are having dreams of snakes, maybe you are having fear of darkness, काळोखाची भिरांत दिसता, ओ you know depression येता तुका, सॅडनेस येता, ओ तुझ्या जिवितान कुडीन भितर सदांकाळ दुयेंसान आसता, ओ तुका सुस्कार घेवंक जायना, and all these kind of things, today God has to break it. He is going to break it, but you have to want it. You have to want it. You have to desire it. You have to give up what you were doing before. जे तूं पयले करताले ते सोडून दिवपाक जाय. I'm not saying you go and tear down somebody's altar at home. I'm saying you remove from your heart, तुझ्या काळजांतले सगळे मूर्ती काडून उडय, तुझ्या काळजांतले सगळे खोटे देवस्पण काडून उडय आनी जिवा देवाचें देवस्पण कर. Whose altar are you building today? Build an altar for the Lord. जेन्ना देव जिवा देव तुझ्या बरोबर एक वाचे बांदता, when he is making a covenant with you, he says, I will never leave you, I will never forsake you. हांव तुका सोडचो ना, हांव तुका सांडचो ना. जेन्ना तूं ताच्या सांगाता एक वाचा बांदता, you build an altar to the Lord. Sacrifice means sacrifice. Many of you have things, issues with your family members. Maybe you are not worshipping idols. कोणेक तूं मूर्ती पूजा करिना, कोणेक तूं मूर्तीक पुजिना, पूण तुज्या काळजान राग आसा आनी कोणाचेर तूं चिंता की तूंच व्हड म्हूण. You are thinking you are great. There's no one like you. There's pride in your heart. तुका जाय तेंच जावपाक जाय. You yourself have made yourself an idol. तुवें तुकाच देव केला. तूं म्हणटा तेच उतर जावपाक जाय. हें देवाचे नदरेन रोंग आसा. जेन्ना बोली त्या वेदीचेर दवरतले, सगळी चोरां बोलपान वतली. देव आयज आपयता आमकां हे सगळे बलिदान हाडपाक आनी ही चोरप आमच्या जिविताची देवाचे वेदीचेर उडपान वचोनी. Come on. You want to be free today? Do you want to be free today? Hallelujah. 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 Come on. God is going to set you free. Not only you, but God is going to use you to be a blessing to other people. God said to Abraham, through you, all the families of this earth will be blessed. सगळे कुटुंब तुझ्या वरवीं, सगळे कुटुंब, से फॅमिलीज, फॅमिलीज, तुझ्या वरवीं सगळ्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद येतलो. Abraham begat Isaac. From Isaac came Jacob. Jacob is Israel. Is from Israel came the 12 tribes of Israel. Out of that came Judah. Out of that came David. And from David's lineage came Jesus. And Jesus became the savior of the world. Come on now. Hallelujah. Hallelujah. आयज संवसाराचो सोडवणदार ह्या जाग्याचेर आसा आनी तुका आपयता मरणांतले वाटावपाक तुका. जरी तर तूं तुजें जिवीत जेजूक दिना जाल्यार सैतान रावला तुका गिरासूंक. He is waiting to capture everyone. तो फटयता तुका. मातशें मंगळ भाव भयणी न्हू, सैतान तुका फटयता, वांकड्या रस्त्यार वता. पूण आयज जेजू तुका सत सांगता, स्वताच्या मार्गार चल. ही वेदी, जेजूचो क्रिस, जेजूचें बलिदान, जेजूचें रगत तुका आयज सुटका दिता. It is the only blood. Only the blood of Jesus can set you free today from all the other wrong things that were happening in your life. Hallelujah. I want you to come in the front and surrender your life before the Lord. So many of you have sin in your heart. पाप आसा तुज्या काळजान, कोडसाण आसा. Just give it to the Lord. Some of you need to ask forgiveness. जायत्या जाणांनी ह्या वेळार बोगसणें मागूंक जाय देवा फुडें की जेजू म्हाका बोगस की हांवें ही रॉंग वेदी केली, हांवें सैतानाची पुजा केली नको जावन. I did not know it, Lord, I didn't know it. Come on, come in the front. You all can remove the chairs to make space. We want your fire, we want your fire, we want your fire, Lord, we want your fire, come on. We want your fire, Lord, hallelujah. We want your fire, Jesus, we want your fire. Come on, it's the holy fire of God. See, there is no fire without a sacrifice. There is no fire without a sacrifice. जरी तर बलिदान ना जाल्यार उजो ना. तुजी कूड एक जिवें बलिदान देवा मुखार ह्या वेळार. Come on. And holy, lift up the music. Holy are you, Lord God Almighty. Come on, surrender your life to Christ. Holy, you are holy, you alone are holy. Holy are you, Lord God Almighty. Worthy is the Lamb, worthy is the Lamb, worthy is the Lamb. Holy are you, Lord God Almighty. Worthy is the Lamb, worthy is the Lamb, worthy is the Lamb. You are holy, holy are you, Lord God Almighty. Worthy is the Lamb, worthy is the Lamb, worthy is the Lamb. Amen. Surrender your life to Christ right now. I'm going to pray for you. I'm going to pray for you. Many of you are living in situations where there is always, you are always scared. So that's भिरांत दिसता. You are always scared something may happen to you. तुका कितें जायत काय म्हूण तुका भिरांत दिसता. तूं भिरांतीन जियेता. जायते घडटा तुज्या जिवितान. You know, today God wants to destroy everything that is trying to destroy you. आयज देव सगळें तोडून उडोवंक सोदता जे तुज्या जिविताक काबार करूंक आयलेलें आसा. कित्याक सैतानाची पदवी आयज काबार जातली. जेजूच्या रक्तान ती पदवी आसा. हालेलुया. जेजूच्या रक्तान ती पदवी आसा. सगळ्यो पदव्यो तुज्या जिवितांत आयल्यो वयतल्यो. Hallelujah. You tear down that idol made before. कोणाकूय जरी तर तुवें सुबेस इम्पॉर्टन्स दिलेलें, हालेलुया, जरी तर तुवें कोणाकूय सुबेस इम्पॉर्टन्स दिलें देवा परस सुबेस, जाल्यार आयज ते सगळे तुजे काळजांतले काडून उडय. जिवो देव जावन दी तुजो देव. Let the living God be your God. His name is Jesus, the Savior of the world. संवसाराचो सोडवणदार आयज ह्या जाग्यार आसा. हालेलुया. आनी जाणा जा, जेजू क्रिस्ताच्या वेदी उदेशी, जेजू क्रिस्ताच्या कुर्सा उदेशी सैतानाचे सगळे पदव्यो तोडून गेल्या तुज्या जिविता वयल्यो. जरी तो विस्वास दवरता जाल्यार तुका मेवतले. Only if you believe. Today I am here to tell you that Jesus Christ has died for you that you may live. Hallelujah. The altar of Jesus Christ today tears down every other altar in your life. Hallelujah. जेजू क्रिस्ताची वेदी सगळ्यो आनीक दुसऱ्यो वेदी आसल्यो तुज्या जिवितांतल्यो सगळ्यो तोडून उडयता. सैतानाचे कार्य तुज्या जिवितांतले तोडून उडयता. Come on. It is Jesus who is destroying everything in your life that is not from him. Hallelujah. Lift up your hands, repent before God. देवा मुखार बोगसणें माग तुज्या पातकाचें. When Gideon tore down the altar of Baal, altar of the Lord, the Spirit of the Lord came upon Gideon. गिडियनान जेन्ना खोट्या देवाची वेदी तोडून उडयली आनी सोरपुदवेदार देवाची वेदी बांदली, तेन्ना सर्वेस्पराचो आत्मो ताचेर देंवून आयलो आनी तो तयार जालो इस्रायला पासत झुजोंक. जो मनीस भियेतालो, भुरकुटो आसलो, देवान ताका काळजीदार केलो, काळजीदार केलो. जेन्ना तूं तुज्या जिवितांतलें सगळें खोटेपण तोडून उडयता, तुज्या पुर्वजांनी केल्ल्यो चाली हें सगळें तूं पयस करता आनी फकत देवाच्या उतराचेर चलपाचें तूं निश्चय घेता, तेन्ना तूं सर्वेस्पराक मानवलेलो जाता. God is pleased with you as you lay down your body as a living sacrifice to God. तेन्ना सांत पवित्र आत्मा तुजेर देंवून येता आनी देवाच्या राज्या पासत तुका तयार करता. तुजी दिमी फकत जिव्या देवाक मोडूनी.